Set, pak. Wah. Cepat. Pakai ada tamparan ya? Tampar. Boleh. Coba mukul. Gue yang mukul. Ah. Set. Set. Oh, ada cewek. Mana? Pak. Wah, lu main tipuan Lu kalau. pakai akal. Emang gue main kumisan? Gua juga bisa kalau main tipuan begitu. Boleh. Cicok, cicok. Bah, Set. bah. Set. Het, bentar. Nih, Pot. Gue datang kemari, Iya. itu pernah baca pamflet. Pamflet. Ya. Itu mencari. Di gue baca itu di mikrolet pas lewat. Ya. Itu ada tulisan. Bahwa Cepot mencari suhu untuk menyembuhkan anaknya yang sakit. Betul, betul. Namanya Sally. Sally. Sentuhannya liar. Sentuhannya liar. Sally. Ya. Sally. Sally. Sentuhannya Lihat. Tahu liar. Liar. Gua kirain sentuhannya linglung. Sally, linglung. Enggak. Sally. Sally. Saya datang kemari untuk menyembuhkan Sally. Sakitnya sakit atel. Tahu. Atel. Hah? Atel apa? Atel itu atel adeknya uduk. Atel. Atel. Oh, Atel. itu kalau di Cina itu namanya penyakit Korean. Korean. Tuh, sarua di urang mah Koreak teh teh. Iya. Korengan. Di urang. Koreng. Koreng jangan pakai an lo. Tambahin ngebet aja. Koreng aja udah ngebet apalagi pakai an. Lah iya kalau kan gua kan ngomong di Tiongkok. Oh iya. Ya kan? Koreng. Nah, terusin Jadi, tuh. Gatal itu di Tiongkok mah bahasa Tiongkok mah Korengan. korengan. Oh. Saya ahli tusuk jarum. Ahli tusuk jarum. Wah. Kemarin ada nenek-nenek, Ditusuk. nenek ditusuk. Apa? Nenek-nenek kakinya. Nenek-nenek jangan ditusuk, diurut. Kalau ditusuk ngikut. Loh, saya, Nenek-nenek. lu kan nyembuhin. Ya tapi jangan ditusuk. Nenek-nenek urut, pelan-pelan urut. Kalau nenek-nenek ditusuk ngikut. Sekarang sikutnya lu. Sikutnya lu Dah lain. tusuk. Lebih bahaya. Urut. Kalau diurut kan kulitnya tipis. Ikut tulang-tulangnya. Urut dari bawah nih urut, dari sini nih urut. Urut pelan-pelan deket pusar, urut. Nah, ntar pusarnya ke jidat tuh. Urut, sampai ke belakang. Urut, jangan ditusuk. Loh kan gua tusuk jarum. Ya kalau nenek-nenek lu tusuk, tet, jarumnya lu cabut, kulitnya jadi karpet. Loh, kan beda-beda pengobatan. Namanya siapa? Saya, Nama siapa? namanya Oh, Opi. oh, ojek pinggiran. Ojek pinggiran. Iya. Oke, tahu nama saya? Siapa? Nicholas Saputra. Waduh, Nicholas Saputra cenah. Nicholas Saputra, Pot. Aduh, ampun Nicholas Nicholas. Saputra. Beranak dilepein lo. Nicholas Saputra. Begini ya, begini ya. Kok. Ya. Jadi saya kan punya Oh, anak sebentar. namanya Sally. Ah. Sakit tuh. Tuh. Sakitnya gini, kalau ada pemuda yang deketin, terus Nyetrum. pegang, wah gatal tuh pemuda tuh. Jangan bukan gatal, Oh. atel, atel. Atel. Atel, Atel. gatal. Nah, itu tergantung pemudanya, Pot. Tergantung pemudanya gimana Kalau coba. pemudanya yang saya, kalau model saya, Pot, kalau saya pegang itu Sally pasti ah. Oh. Cuman kalau yang megang lumpur Lapindo, kemungkinan, Pot, itu beda. Kalau yang si Sally kan sakitnya atel. Atel. Waktu lu pegang kan Bukan Sally yang atel. Apa yang? yang atel. Ari kamu kumaha tuh? Gini, Yang si jelas, Sally, yang jelas. si Sally itu kalau ada pemuda yang deket, Iya. Dipegang, Hah? Dipegang. Terus pemuda itu megang Sally, atel. jadi atel. Pemudanya, yang Pemudanya, atel. bukan Sally-nya. Atel. Nah, Sally-nya nggak gatel. Sally-nya Sally mah nggak enggak. gatel, enak. Eli enak. Yang megang atel. Kalau Itu gua berarti penyakit keturunan bapaknya. Kalau gua yang megang, Penyakit kurang. Lu nggak tahu si Cepot dulu penyakitnya. Apa? Korengan juga. Iya. Garuk sini. Ah, matanya mendelik Cepot dulu. Itu yang ngobatan si Emangnya Asep. kamu tahu saya waktu kecil? Itu korengan apa mau? Masa orang korengan sampai melotot? Jadi itu Sally kata Cepot nih kalau dipegang yang pegang atel. Iya, atel. Nah, yang gitu. megang atel. Mm-mm. Misalnya gue yang pegang, Heeh. gue atel. Nah lu kan nggak megang, uduk. Jadi Kalau gue yang pegang, Ya, atel. atel. Lu nggak megang kan? Nggak megang. Uduk. Gue mendingan gue yang Kalau megang. di Sunda uduk itu Naon? Nanya orang. Kalau orang mau pergi, "Hei, uduk kemana?" Oh, uduk sama. Tos digetos. Cepot main plesetan. Aslinya apaan sih? Iya, aslinya Uduk. apa, Bot? Uduk apa? Tadi uduk kan plesetan. Sebentar. Tanya, tanya. Gue tanya, Dian Sastro, uduk apa? Dian. Ya. Edek, edek. Pada ke edek. Apa artinya? Hah? Edek. Mau. Kompak banget. Enggak, ini lain-lain. Kita ngomong sama orang langit kali. Kalau nanya edek. Edek. Kalau edek kan kita takut. Edek-edek kan. Edek-dekan. Oh, lain. Lain. Edek. Alah. Edek kan ada nyanyi lagunya. Gimana? Edek, Papa genit. Iya, pot, pot, pot. Ini pendekar dari Tiongkok. Pendekar dari Tiongkok. Bisa ngobatin nggak lu? Ilmu lu ada nggak? Loh, lu mau tahu coba ilmu gue? Gimana, Pak? Coba, coba, coba. Gimana? Jurus. Lu Betawi? Iya. Nih jurusnya tuh, kalau Betawi tuh ada tuh, tuh. Nih. Bang mukul-mukul. Ini lu lihat nggak? Lu tanya jurus apa nih? Paling bango bengek. Bukan. Apaan? Bango abis begadang. Ini kan ngantuk. Lu jangan banyak ngomong. Coba. Coba lu mukul. Apaan lu? Mukul. Sebentar. Yang mukul tangan bukan kumis. Ya ini tangan. Lah kumis lu mukul. Maju dong. Nih. Set. Set. Pak. Wah. Cepat. Pakai ada tamparan ya? Tampar. Boleh. Coba lu mukul. Gue yang mukul. Ah. Set. Set. Oh ada cewek. Mana? Pak. Wah, lu main tipuan Lu kalau. pakai akal. Emang gue main kumisan? Gua juga bisa, gua juga bisa kalau main tipuan begitu. Boleh. Cicok, cicok. Bah, Set. bah. Set. Het, sebentar. Apaan? Duit siapa ini? Wah. Lo ilmu lo. Harus begitu. Eleh otak, euy. Lah, pakai otak. Lagi. Gue mukul. Oh iya. Oke. Set. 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 Duit siapa tuh? Ogah. Duit siapa tuh? Ogah. Nengok dong lu ah. Lu, giliran gue nengok. Ya gue sekarang. Oke, nih. Coba. Gue dulu. Ya, ya. Sa. Sa. Bentar. Bapak lu dateng pi. Mana? Wah. Lu pendekar main bapakan Lu lu. pendekar, jadi kan harus pakai otak. Oke. Tes ilmu. Boleh. Ntar lu ya pot, tes ilmu Nah, pot. ieu teh dongeng sakadang kuya jeung sakadang kacil teh. Terbang. Nama lu diganti. Apa? Kuya. Kuya, ieu sakadang kacil. Kuda, kuya, kuda, Kuya teh kura-kura. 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 Dia tahu aja cepot nyebut-nyebut abang lo. Ada. Ini gimana nih? Loncat, mundur, ambil. Loncat. Loncat, mundur, ambil. Dah. Mundur, ambil. Udah kagak nyampe, Rut. Kan jauh. Pakai otak. Lu, Coba harus lu. silat tuh enggak kalian. Lu, Otak. Loncat. Loncat. Set. Mundur. Ambil. Lu kayak undur-undur lu. Bisa begini. Bisa begini. Gimana itu ngomong-ngomong ini gimana nih? Bisa nyembuhin anak saya Bisa, enggak? bisa, Pot. Jangan khawatir, Pot. Jangan khawatir. Kemarin saya, Pot, Ya, orang nembak saya, itu saya kagak mempan. kagak ngempan ditembak. Kagak mempan. Wah, anjir. Depan saya tembok. Oh, pantas itu. Itu sih, Pantas. itu kurang serem gue dikerubutin. Kurang depannya tembok gue 20 orang. Set. Bas maju, dadak, gak, jak. Hancur semua orang. Gue nyancur. Lu 20. Lu masih mending. Ah, lu? Orang golok. Golok, Tiga orang golok. bawa golok, Pot. Bawa Gua nggak golok. bawa apa-apa. Cuma bawa ini, double stick. Set, set. Bacok. Bat, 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 bat. Set. Mati tuh orang. Gue 5 jahitan, 5 jahitan sih. Apa jadi kayak celana? Banyak banget Atuh dah, nu jahitan kitu lu. diomongkeun. Lu sih kebanyakan bohongnya lu. Lu, ya susah orang kalau beranaknya di goa. Banyak bohong. Lah sekarang namanya ilmu kan? Heeh. Ya kan? Kan ada tuh peribahasa mengatakan, Oh. tuntutlah ilmu Sampai? sampai kau dapat. Nggak pernah. Wah, lu suka nyalah-nyalahin inian lu peribahasa lu ngerobah-ngerobah lu. Lah gitu. Tuntutlah ilmu sampai dapet. Makanya belajar. Bukunya lu yang bikin. Tuntutlah ilmu sampai kau dapet. Lah iya, tuntutlah ilmu Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Itu yang benar. Lah gua udah di sini. Ayo, gue ada di sini. Lu ke Cina ngapain gak ketemu gue? Gue kan di sini. Kan nuntut ilmu siapa mau nyari Ya lu? lu di Cina. Nah, gue di sini. Ya tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Lu nggak ada balik lagi itu kan bisa begitu. Oh, benar. Ya, benar. Pot ya. Betul, Mis. Sekarang peribahasa beda. Apa? ya? Tuntutlah ilmu bukan ke negeri Cina. Apa? ya? Kemana? Glodok. Glodok. Glodok ada orang Cina kan? Ada Ada, orang Cina kan? banyak. Si Asong, si Ahwa. Iya benar. Jadi tuntutlah Cina sampai ke Glodok. Tuntutlah ilmu sampai ke Glodok. Nah. Oh iya. Nah, itu. Karena di Glodok banyak Cina. Cina. Banyak Cina. Oh, benar. Karena ilmu itu, Pot, gue Iya. bilang. Ilmu itu adalah jendela dunia. Jendela dunia. Ilmu itu adalah jendela dunia. Lu bayangkan kalau dunia punya jendela, berapa ordengnya? Lu aja yang bayangin.